Диетӑра ларакансемшӗн, ҫуллӑ мар апат ҫиекенсемшӗн ку апат чи усӑлли шутланать. Анчах ӑна ҫийиччен чи малтан тытмалла. Паллах, сӑмах пулӑ пирки пырать. Ҫапах та ӑна суйлама та пӗлмелле. Ҫуллахи вӑхӑтра хӑшӗ-пӗри вӑлта тытса юхан шыв е кӳлӗ хӗррине кайса ларма юратать. Уҫӑ сывлӑшпа киленнипе танах пулӑ яшки пӗҫерсе ҫиме май пур. Анчах специалистсем юхан шыври, кӳлӗри, пӗвери пулла ҫинӗ чухне асӑрханмалла теҫҫӗ. Тӗрӗс мар пӗҫерсен е пушшех те пуллӑн ӑш-чикне кӑлармасӑр тӑварласа ҫисен чирлеме пулать. Калӑпӑр, шӗвӗрӗлчен ӗрчет. Ҫӑрттанран, уланкӑран е шампа пулӑран уйрӑмах асӑрханмалла. Шӑпах ҫавсем Атӑлта е республикӑри ытти юхан шывсенче йышлӑ та. Шӗвӗрӗлчене пула апата ирӗлтерекен органсен ӗҫӗ пӑсӑлать, ҫын вӑйсӑрланать. Анчах ҫак асӑрхаттарусем пулӑҫсене пит шиклентермеҫҫӗ. Евгений Федорович 50 ҫул ытла юхан шыв хӗррине вӑлтапа килсе ларать. Хӑй тытнӑ пулла ҫиме хӑрамасть вӑл, халиччен нимӗн те пулман тет. Тухтӑрсем юхан шыври пулла вӑйлӑ ҫулӑм ҫинче ӑшалама сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех техӗмлӗ ҫак апата 20 минута яхӑн пӗҫермелле. Тӑварланӑ чухне пӗр килограмм пулӑ ҫине 140 грамм тӑвар ямалла. Хӑю хуртсене 72 сехет 12 градус сивӗре пӗтерме пулать. Теприсем вара юхан шыв пуллине суту-илӳ вырӑнӗсенче туянаҫҫӗ. Пасар ҫывӑхӗнче сутӑнакан ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне пӗлме ҫук. Туянакан хӑй ҫеҫ яваплӑ. Ун пек чухне чи малтан сутуҫӑсен эксперт талонӗ ыйтмалла. Вӑл санитарипе ветеринари лабораторинчи тӗрӗслев тухнине пӗлтерет. Анчах та чылай чухне туянакансем ыйтмаҫҫӗ, сутуҫӑсем те кӑтартма васкамаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗри пытанма васкать. Ҫавӑнпа та пулӑ туяниччен кашнин сыхӑ пулмалла, лавккара туянсан шанчӑклӑрах. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Николай Яковлев, Республика.